Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no yog Hmoob Tub Hluas qhia ntawv Hmoob, zoo siab rov los ntsib sawv daws. Hmo no peb los xyaum sim nyeem ntawv Hmoob. Ua ntej thaum peb mus nyeem ntawv Hmoob, peb los saib me me hais tias ntawv Hmoob nws cov kev cai nws ua cas sau li yom. Kuv sau ntawv Suav rau ntawm no lawm, yog tias muaj dab tsi koj tsis paub no ces koj saib cov ntawv no kuj tau. Ntawv Hmoob ces nws yog tias suab niam thiab suab ntag thiab suab cim ntxiv los ua ke yom. Muaj qee zaum yog tias yus sau yus siv tsis tsaug suab niam ces nws kuj tias suab ntag ntxiv rau suab cim sau tau xwb. Muaj qee zaum ces suab cim lub cim ua nws siv tsaug cim ua no ces tsis sau thiab ces yuav kiag ib lub suab ntag coj los sau xwb. Ces hauv qab no peb twb tau hais dua peb zaug lawm thiab, yog tias muaj dab tsi tsis paub no ces koj tig rov mus saib ces tau li peb saib mus tom qab. Rhaib plab tsis yog tim qoob loo, txom nyem tsis yog tim txoj hmoo, yuav tsum ntau kawm ntau sim thiaj li yuav kawm tau ntawv Hmoob kom zoo. Xub xyaum cov yooj yim ua ntej, mam li xyaum cov laj lawv qab. Thaum yus maj mam paub zuj zus tuaj, nws ua rau yus muaj siab heev. Tom qab no, cov ntawv no ces yog cov ntawv peb siv ntau tshaj plaws thiab peb kuj pom ntau ntau los lawm yom. Cov ntawv no txawm tias koj paub ntawv Hmoob tsis paub ntawv Hmoob los, yog tias koj mus saib tej yeeb yam koj mloog nkauj tej ces koj kuj pom ntau lawm thiab. Ces kuv los nyeem ib lub ntawv nyeem ob lwm ua ntej rau peb mloog ua ke. Yog hais tias koj raws tsis tau los yog tias koj tsis to taub no ces koj tig rov mus saib cov yeeb yam kuv tau ua dua qhia txog ntawv Hmoob cov suab niam, suab ntag thiab suab cim, ces koj mam los nyeem rov qab koj thiaj li yuav xyaum tau. Yog tias koj cia li los xyaum cov no xwb ces tej zaum yuav ua nyuaj rau koj heev. Li ntawd cia peb mus saib ntxiv mus yom. Koj, koj, kuv, kuv, nws, nws, wb, wb, peb, peb, neb, neb, nej, nej, lawv, lawv, ib, ib, ob, ob, peb, peb, rau, rau, yim, yim, cuaj, cuaj, 10, 10, voj, voj, los hais tias qe, qe, loj, loj, me, me, luv, luv, rog, rog, yuag, yuag, siab, siab, qis, qis, deb, deb, niam, niam, txiv, txiv, pog, pog, yawg, yawg, kwv, kwv, tij, tij, nus, nus, muam, muam, zaub, zaub, mov, mov, dej, dej, cawv, cawv, qaib, qaib, os, os, nyuj, nyuj, twm, twm. Ces peb xyaum cov ntawv ib lub lub li nyeem tas ntawd ces peb nyeem ib lo ib lo lus yom. Tej laus piv txoj lus, txawj qeej taw lo tshauv, zoo nkauj tau phem vauv, txawj qeej tes lo roj, zoo nraug tau phem poj. Lus ntxhib thiaj yog lus qab zib, lus mos ces yog lus tuaj pos. Tau teb phem ces tsuas yog ib cim, tau poj se phem ces tas mus ib sim. Lus paj huam. Lub caij no koj nyob qhov twg, me paj lwg tus neeg kuv nco, cas hmo no pos huab ua luaj, kuv xav tuaj nrhiav koj ib zaug, nrhiav koj raug koj me dab ntub, wb kev hlub koj puas tseem nco, txhua txhua hmo wb mus saib hli, ntuj thaum i koj hais rau kuv tias nkauj hnub thiab txiv nraug hli yeej yuav ci ziab lub ntiaj nrag, puas yog dag kom kuv kaj siab xwb os. Kwv txhiaj. Qab tsua txawm nplooj tsawb sua, qaum tsua txawm nplooj tsawb txhawv. Me ntxhais nkauj xwb, koj niam koj txiv noj tas rab tsim nuj, tus dab tsi yug tau koj, cas zoo zoo nkauj hais lus luag li ntxhi yuav ntxim tas, leej tub 48 nplooj mus nrhua plawv. Qab tsua txawm nplooj tsawb sua, qaum rua txawm nplooj tsawb liab. Me ntxhais nkauj xwb, koj niam koj txiv noj tas rav tsim nuj tus dab tsi yug tau koj? Cas zoo zoo nkauj hais lus luag li ntxhi yuav ntxim tas leej tub 48 nplooj mus ntshua siab. Lus rov, lus kab, lais hab, lus lab, lov tsab, lau tsab, loj kab. Li no yog ib lo lus rov, peb saib seb nws hais li cas yom. Yog tias yus tsis tau xyaum dua no ces yus kuj nyuaj paub tias nws hais li dab tsi, tab sis peb los saib qab no seb. Lus kab no ces tias kuv, kuv ces muab lab ntxiv rau kuv tias lab kuv ces mam tig rov qab los ces lab kuv no ces tias lus kab, lus kab ces lab kuv, ces yog kuv no. Vim tias thaum nws ntxiv lub lab rau nws ho muab tig rov los lawm ces peb thiaj muab hu tias lus rov no. Xws li tias lus kab ces tias lab kuv, lab kuv lus kab, lab hais, lais hab, lab lus, lus lab, lab tsov, lov tsab, lab tsau, lau tsab, lab koj, loj kab li no xwb. Txiv xaiv. Reb txoog npoj xyom cuab, nej txiv qaij qaug li los mus reg nej nyob, tos zaj nab teb li tsa, zaj no teb li ntsim, tsau li ntuj xub tsiab tuaj, me noog kaub kim yaj laug xiv nqeb mus qhib tsiab rov tuaj nruab roob. Nej nco li nroov lij li kaiv, nej txiv luj luaj qoob mus nto roob, sau li zoj mus puv txhab, nej ua dej ua cawv mus muab lawm nej txiv me tub ntxawg nyab, es muab qub dej qub cawv mus daws nej txiv lub kauj vab tuaj tom qab. Nej txiv qaij qaug li yeej los mus lawm reg nej nyob, nej nyob tos zaj nab teb li tshav, zaj no teb li ntsim, rau li ntuj xub tsiab tuaj, noog kaub kim yaj laug quaj xaus li kiab mus qhib xyoo tuaj nraum toj. Nej nco li nroov lij li kaiv, nws laus lub luaj qoob mus nto toj, sau li zoj los puv tsev. Nej ua dej ua cawv los mus muab lawm nws laus me tub ntxawg sev. Nej nco li nroov muab qub dej qub cawv los das nws laus lub kauj lev tuaj tom tsev no tis yuag. Ces hmo no peb hais txog li no xwb yom. Cov no kuv nyuam qhuav los xyaum thiab muaj qee yam qhov twg ua tau tsis zoo no ces ho thov sawv daws zam txim rau thiab ua tsaug ntau ntau, peb mam sib ntsib dua.